Akka tessuli temlilit i d-illan ass-akini di Tunes tamanaɣt, donc la capitale tunisienne, deg unnar n Cadli Zwiten, gar terbaɛt n la JSK akked terbaɛt n Athletic Club Bizertin, neɣ Bizert, s rrbeḥ n la JSK, 4 yiswiyen ɣer ulac, d iswiyen i d-yewwi Matuti di dqiqa tis 41 akked 48, sin ɣer-s Nayt Salem i d-ikecmen, donc Nayt Salem i d-ikecmen deg uḥric wis sin, yewwi-d di dqiqa tis 77 iswi wis tlata, umbeɛd d Ɛemran di dqiqa tis 84 sur penalty i d-yewwi iswi Ɛemran. Nwala akkagi une séquence xedmen-tt-id. C'est un but sec, c'est un penalty sec, akken kan i d lɛali ad tawiḍ les penalties. Donc, terbeḥ la JSK 4 yiswiyen ɣer ulac, timlilit akini akked terbaɛt n CA Bizert, neɣ Bizertin, Bizertin i s-qqaren lḥaqiqa. Donc, dihina, di Tunes tamanaɣt, i la capitale tunisienne. Mazal ad turar la JSK akked terbaɛt n Club Africain ass n xemsa yakini, donc s lazekka, ass-agi d lḥedd, azekka d letnayen, s lazekka, normalement, ara turar, donc ass n ttlata ad turar d Club Africain, le grand Club Africain, mais akken teẓram, am la JSK, am Club Africain, yiwet twaɣit i tent-iwten. Zik Club Africain, ma teddreḍ Club Africain, daymen d nutni d imezwura di championnat n Tunes. La JSK diɣen d nettat, donc yiwen ufus i tent-iwten, yiwen zzher i tent-iwten, malheureusement. Donc, voilà, ad urarent dima ɣef 4 d uzgen d asawen, ass n ttlata, ma ur ɣliṭeɣ ara, normalement, ara urarent. Ass-akini terbeḥ la JSK, anda ma tebɣam ad d-nefk kan la fiche technique akini, amek wid i d-ikecmen, ikcem-d Raḥmani, Geṭṭal, dakin le 11 i d-ikecmen, imi tebda temlilit, Raḥmani, Geṭṭal, Mɛemmri, Suyad, Buḥkak, Ben Dawed, Ɛemric, Belac, Raǧam, Matuti akked Muxtar. Umbeɛd deg uḥric wis sin, yeffeɣ Belac, ikcem-d Ɛemran, yeffeɣ Geṭṭal, ikcem-d Nayt Salem, yeffeɣ Muxtar, ikcem-d Ben Zayed, yeffeɣ Suyad, ikcem-d Mwaki, yeffeɣ Buḥkak, ikcem-d Neccaṭ, yeffeɣ Raḥmani, ikcem-d Ḥadid, yeffeɣ Reǧǧam, ikcem-d Dris. Wakini, donc, deg uḥric wis sin directement, la 46e minute, imi d-uɣalen deg uḥric amenzu, donc, voilà. Umbeɛd di dqiqa tis 71, yeffeɣ Matuti, i d-yewwin sin yiswiyen, nɛawed ad t-id-nesmekti, donc, yeffeɣ Matuti, yekcem-d Berkan, yeffeɣ Ɛemric, yekcem-d Leḥlu. Voilà, donc, la fiche technique, amek i d-tella ass-akini, tihina, temlilit akini. Donc, d ayen yessefraḥen, imi ara twaliḍ akka, la JSK terbeḥ avec les scores akini, ad d-terr afud akkit i les supporters-ines, bien sûr. Nniɣ-awen mazal timlilit akini Club Africain, umbeɛd ad d-kecmen yimyuraren n la JSK, ad d-kecmen ɣer dakini ɣer tmurt, ad d-uɣalen mbeɛd stage i xedmen di Tabarka. Tabarka d yiwet temdint rrif n lwilaya n Ṭṭerf, rrif n Ɛennaba. Donc, ad d-uɣalen ar dakini, Tunes, rzan le 1er septembre akini, i yerzan ar dihina. Voilà, donc, d acu i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ akkagi. Bien sûr, ad nerju les commentaires azekka, les réactions, Buzidi ma d-yehder, ma d-yini kra, diɣenni ad nwali les joueurs, ad ɣ-d-inin amek i ɛacen timlilit akini. Tura ayen yeɛnan le match, est-ce que d tarbaɛt n Bizerte, Bizerte première neɣ de réserve, Akken yebɣu yili, terbeḥ la JSK, u c'est un test, yeɛni, bac ad tɛelmem d ṣṣeḥ, ama d lebɣi, akken yebɣu yili lḥal, tarbaɛt n la JSK ad turar d tarbaɛt n ṣṣeḥ, i axir, uya une équipe de réserve. Mais ma ulac, ulac, akkagi, l'essentiel, ad tafeḍ akka tarbaɛt i d-wala turareḍ, sakini, c'est par rapport à l'image n la JSK. Acu i neqqar, il faut toujours préserver l'image n la JSK, xaṭer iseggasen iɛeddan, tenḍer aṭas, udem n la JSK yenḍer aṭas s les conflits yellan gar les directions, gar les joueurs, gar, tenḍer, umbeɛd ami imahat imyuraren zik imahat ttnaɣen bac ad ruḥen ad uraren di la JSK, xeddmen lmeǧhud-nsen bac ad ten-id-rekrutin, mais tineggura-yagi ad tḥelliḍ ad iruḥ à la JSK, ad iṣɛeb bac ad tt-id-tawiḍ. Acuɣef? Axaṭer ur ttkil ara, iwala l'instabilité yettilin gar les joueurs, les entraîneurs, les directions. Tura, ncallah, imahat ad tqeɛɛed akkagi ar zdat la JSK, l'image-ines ad d-tuɣal, umbeɛd ma tuɣal-d l'image-ines, surtout ma tetturar mliḥ, ixaṭer akken tetturareḍ ara tesɛiḍ, amek i s-neqqar, les sparring partners, wid wala turareḍ. Ma yella la JSK tfaz, c'est une grande équipe, et cetera. Bien sûr, ad tt-id-ṭalaben d tirebbuyaɛ nniḍen, ad s-inin ad nebɣu nlɛeb yid-wen un match amical, et cetera. Mais ma yella meḍɛufeḍ, meḍɛufeḍ, ḥaca imeḍɛufen ara k-id-iṣiḥen. Keččini ad tettqellibeḍ ad turareḍ yid-s, ad k-inin non, non, ur d-leɛbeɣ ara yid-k, keččini ruḥ ar warrac imecṭaḥ. Tfehmem, ma tfehmem-iyi-d. Donc c'est ça, c'est très important l'image d'un club. Ma ileḥḥu mliḥ, irekkem, akken qqaren akkenni, il chauffe bien, bien sûr, tarbaɛt mi ara yeṭleb ad as-yini, ya ad nurar un match amical, ad yeqbel, ad as-yini avec plaisir, parce que c'est un grand club, c'est une grande équipe. Mais akkagi tura i tella la JSK teḍɛef, acḥal n lesnin ayakini, c'est un problème. Donc, déjà ma tufiḍ-d akkagi tirebbuyaɛ, nekkini ad ttwaliɣ l'image de marque la JSK tefsed tineggura-yakini, tefsed s les conflits i d-yeḍran. Iḥudd Rebbi, atan mazal quand même, il y a des entraîneurs iqeblen ad d-ruḥen, il y a des joueurs iqeblen ad d-ruḥen. Voilà. D aya kan ad wen-id-iniɣ, atan ula d taɣect-iw tenna-d ruḥ ad treyḥeḍ. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Ar tufat.